tohrohr nan sahpw akan. Mehn kapaso wet kaunopada sang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketineker nan pahn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 12-105, it is prohibited to drive while under the influence of alcohol or other drugs. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mesen kosonned nempe 71 BC 8-107. Kosonned sohte mweidohng aramas en katanga were nansapw de sidohsa oh sipala de pah sidohsa nan wasahn sukuhl, wasahn business, oh wasahn kapokon kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 BC 8-107. It is prohibited to pass vehicle proceeding in the same direction in school, business areas, and any public places. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Komw wehwehdohng PUC ong doadoahk en deiwarawar ni keilen alelep akan en Pohnpei. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni telephone nempe 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me mwahmw mwaud, poros, de marar, oh kamaik sohte mweimwei en kolkoldi de pil netla? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to catch and sell bumphead parrotfish, giant grouper, and humphead wrasse? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me mie wasahn nahk de Marine Protected Area 11 nan wehin Pohnpei? Ma mie iren keinemwe, komw call delepwohn nempe 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, oh peipeikoi sang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me ropirop kadiarekda me sang nan sounpwungen January 1 lel Mei 31 wia ansou me mwahu mwanger kin neitik. A ih me kahrehda kosonned pil inapwihdi mwahu mwanger en seiseida oh netla nan erein ansou me sansal powe. Ma mie iren keinemwe, komw call delepwohn nempe 320-8151, mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, oh peipeidwei sang V6H Radio. Iang mwurin souwas kaselehlie kalap rehn kosokon Pohnpei, sapwellimar kan koaros en Pei Sarawi wet, sapwellimar seri nan waun kerelap en nan kahlal, maslikin kahlal. Eri kitail koaros iang patohwan sapwellimar atail tungoal program en mwurin souwas en rahnwet. Program en komwudsou me kin sang kuloak 2 mwurin souwas lel kuloak 10 ni pwongkal. Ngehi Benjamin George de BTN Sakasakaruk Pohnpei me pil patohwan paiamwahu oh pil tungoalen kidi irail soumwahu kiset. Pwe I en uhd pahkihda kupwur akan keieu dipen sapwellimar atail tungoal program en mwurin souwas en rahnwet, program en komwudsou. Eri en duwen anahnepen kumwail ketin kupwur kalahngan oh kupwure, pwe I en pil kak iang saksakar pahn menengenen sakaren kasamwahu kei pwehn misik me tiengehr oh lapwehpwedahr pahn menseng rahnwet leledo irail sohte pil pahn patpatohla. Wasa kan me pahn kin sohte itar sapai irail pwek tipwude pil kin omwido nan ahi tungoal pwukoahn pahda kupwur akan. Eri ketin kupwur kalahngan oh kaitarala pwe piraki me I pwapwa. Nan kupwuraro koaros, maing ko, minit 23 pelehlahr kuloak 2 nan sapwellimar V6AH radio station. Kitail pahn ketin pepehswei nan sapwellimatail program en kamweit. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei doahke de alek tohren wehi? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to collect sea turtles' eggs? This message has been prepared by Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih me komw sohte kak wia ihmw pahn selen lioal de primary lines kan. Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me sohte ihmw kak kokouda limwahn guy wire kan de sahlmete me kin poudaki tuhkehn lioal kan? Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. Just call my name. Komw mwahngih de patohwan me soangen menike kei me kosonned kosonnedi oh katohrehla pwe aramas en dehr sair me iei Ienlang Pasu oh Menike Sile. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, Pohnpei sang V6AH Radio. Do you know that harvesting of giant clams and clams is prohibited by law? This message has been prepared by Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio, Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaideke sapwellimahr V6H Radio Elen en Pohnpei. Maing ko, minit 5 pelehr kuloak 3, oh kitail pahn ketieng ketin karonge me mwahngih pen audepen rongen nei limatail pei sarawi wet. Iang oh kaselehlie maing ko. Ahi tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, keipweni pohn orok soukohn Pohnpei, patohwan wauneki souko, likend ko, nahnalek ko, oh nahnkeniei kan. Ahi tungoal wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker en Pohnpei State Legislature, oh iangahki sounkawada kosonned kan koaros, sounkopwung lapalap, oh iangahki sounkopwung kan koaros, samworo kan, oh lapalap teikan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government, oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet oh sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick me pahn patohwan pahkihda audepen rohng pwukat. Ire keieu iei Early Childhood Education Day 2025. Ni Alem, January 18, pahr 2025, Early Childhood Education de ECE Day, de rahn en pwihn en kaiahn patohwan wiawi nan mousen tangatang me Patepix, Dolonier nan wehin Nett. Oh program wet tepda kuloak 9 ni menseng. Sapwellimatail ECE kan koaros nan wehin Pohnpei patopene wasa kiset pwe ren iang patohng sampah oh kawauwih rahn en sapwellimatail seri kan me wia kaikaiahn ong kasukuhl. Lapalap akan me iang patohng nan program wet iei sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Stevenson A. Joseph, Senator Mitaro Simina, weliepen wehin Sokehs nan mwomwohd en Legislature, oh me wia Chairman en Committee en Education, Director en Education, Director Stanley S. Etse, Director en Public Safety, Director Eltes Philip, Soulik en Nansokasok, Mister Isuro Irons, US Ambassador, Her Excellency Jennifer Johnson, Japanese Ambassador, His Excellency Ambassador Nobuo Kakumiya, oh ah tungoal warok, Mrs. Kakumiya, Advisor Destry Paul, Mister Wayne Mendiola, me wia Acting Secretary en FSM Department of Education, oh Senior Pastor Chester Enos. Me patohwan wia MC en rahno iei Mister Wagner David. Nan program wet, Director Stanley Etse patohwan wia ah tungoal sakaradahn koasoang ong lapalap akan, peneinei kan, weliepen sukuhl de sounpadahk kan, ECE kan, oh koaros me iang patohng kawaupen rahn kesempwal wet. Kepina Joseph pil patohwan patohng oh wia ah tungoal sakaradahn kaping ong ngoang en doadoahk en palien kamarain en wehin Pohnpei, sounpadahk kan, oh ni ahnsowohte pil patohwan kaweid sounpadahk en ECE kan en patohwan kesempwalki koasoandi en doadoahk, pwe ma kitail pahn kin ngoangki unsenohki kesempwalpen ansou, a sapwellimatail seri kan pahn pil idawehn oh kakete kolodihsang ni arail pwulopwul oh keirda. Keimwseklahn sakaradahn kaweid iei sakarada ehu me sang Ambassador en US, Her Excellency Jennifer Johnson. Nan ah tungoal sakarada, e inenen kapingkihong sounpadahk en ECE koaros ong arail tungoal tou oh ineng en wia sounpadahk en ECE, pwe ni ah patohwan kamehlele, ehu doadoahk apwal iei sounpadahk, ahpw mehlel sounpadahk ong soangen sounpar me sapwellimatail ECE kan patoh loale ansou wet. Iei sakarada wet me keimwseklahr pali keieu en program en ECE Day wet. Nan pali keriau en program en rahno, iei kamwadong en sapwellimatail ECE en Pohnpei unsek, oh kamwadong kan iei tangatang, pahs mpwei, kahlek, oh kamwadong en seri teikan. Dahme sansal sang Advisor Paul me pwehki ECE en Pohnpei unsek ah patohwan patohng oh kapwaiada audepen rahn kesempwal wet, e patohwan sakarkihda me seri koaros me iang patohng iang pweida. me wehwehki sohte me kana oh sohte me lose. Palien kamarain en wehin Pohnpei patohwan kaunopadahr kisakis ong sapwellimatail seri kan koaros en ECE nan wehin Pohnpei. Ire keriau, iei usuhs lap en Congress pahr riau, pahr 2025. Ni Mahs 4, pahr 2025, wehin Pohnpei pahn ketiong nan usuhs lap de repen kupwur ong weliepe de sehr en FSM Congress pahr riau, dahme koasoandi sang ohpis en election de ohpis en usuhs en FSM. Kohpwahn usuhs kan pahn patohwan langada kuloak 7 nimenseng oh ritidi kuloak 5 ni soutik en rahno. Irail kan me patohwan pwukoa nan usuhs wet ong apwalih usuhs oh wadek usuhs pahn patohwan doadoahngki admin leave ong awa 8 pwe ren kak apwalih rahn kesempwal wet. Koaros me doadoahk nan government pahn patohwan doadoahngki admin leave awa 2 ong ansoun usuhs. En pil sansalong tohn wehi, sapwellimatail candidate kan nan ehuehu election district de lepdien usuhs iei me pahn sansal pah. Candidate kan ong election district nempe 1 me wiawihkihda Kolonia, Wein Sokehs, oh deken palipa kan iei incumbent Merlin Abel Alfonso, candidate Jason Walter, oh candidate Marcelo Peterson. Candidate kan ong election district nempe 2 me wiawihkihda Wein Madolenihmw oh Wein Kitti iei incumbent Quincy Lawrence, candidate Wilson Panuel, oh candidate Jeremy Mudong. Candidate kan ong election district nempe 3 me wiawihkihda Wein Nett, Wein U, oh deken palipowe kan iei incumbent Esmond Moses, oh sohte me uhwong. Iei irail kan me kapidolongehr arail tungoal ahd patohng irail incumbent en ehuehu election district ong nan usuhs en Congress sounpar riau wet. Election Commissioner Mister Heinrich Stevenson patohwan kangoange tohn wehin Pohnpei unsek en ketila de patohla ni kohpwahn usuhs kan oh doadoahngki sapwellimamwail de amwail tungoal pwuhng en pilada weliepe kan nan mwomwohd en FSM Congress pahr riau. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met iei audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong rohng kau akan me pahn kin patohdo mwuhr. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Maing ko, iei met audepen rongen en limatail page sarawi wet. Peipeiwongehr kupwur akan sang sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei. Minit 13 pil kuloak 3, kitail pahn ketin sapahlih pepous wei nan sapwellimatail prokram en kameid. Komw mwahngih de patohwan me e sohte mweimwei koledi de saikidi oh netki mwahu mwanger nan irair en sounpwongen January 1 lel Mei 31? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to catch and sell grouper during the month of January 1st to May 31st? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw kin kakunla sapwellimomwi dipwisou kan me kin doadoahngki lioal ansou me komw kin sohte doadoahngki. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni telephone nempe 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeweisang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei koledi de saik, elimeng, urena, de ahmw me kitohr? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it's illegal to harvest or possess female crabs or lobsters carrying eggs? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei aramas sohte lipilipil en ketilong nan wasahn nahk kan ni sohte ale mweimwei? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw eker nempehn delepwohn 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is by any means illegal to enter any designated marine protected areas? This message has been prepared by Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me pwehki mahn sered oh likoht ehu wie sosohrala, a iei me kahrehda kosonned koasoanehdi oh irehdi aramas en dehr sair mahn pwukat. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me ihte ansou me mwurei mweimwei en kolokoldi iei sounpwong en nan December. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Maing ko, kitail ketin kamwekidalahr ngilen kesempwal kaselel sang pwihn ko nin Seidan oh Sileru. Komw nantihong kin kasuhtik pihl. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC customer service ni nempen telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei ale de kemehla wehi me mi pohn sahpw? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to take or kill sea turtles on shore? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaidoke sapwellimar V6H Radio en Pohnpei. Ako minit 9 sipilelahr kuloak 5, kitail pahn ketin iang ketin karonge mwahngih pen audepen sapwellimatail program en rongen wihk et nan Legislature. Iang oh kaselehlie maing ko. Iet rongen wihk wet nan Pohnpei State Legislature. Prokram wet kin kaunopada sang ohpis en PIO pahn epwel oh kaweid en ohpis en Speaker. Oh ngehi sapwellimamwail Ladu Cynthia Elio Wetka me pahn sekesekerehki tohn wehi audepen rong wet. Eri pwehki ei pahn patopato nin leng, a mwowe I men tiengki ei tungoal sekeren wahu oh kaping pahn kupwuren Enihlap Samatail Koht, ei tungoal sekeren keipweni oh wahu lap pahn kupwuren Erekiso ko en Pohnpei uh, wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, patohwan wauneki sapwellimahr Likend ko, Nahnalek ko, oh Nahnkeniei ko. Wahu tohrohr doke sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Stevenson Joseph, keriau en Kepina, Honorable Francisco L. Ioanis, Speaker en pwihn en kauwada kosonned ke-11 en wehin Pohnpei, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, oh iengomwi Honorable Senators kan koaros. Sounkopwung Lapalap en wehin Pohnpei, The Honorable Nelson Joseph, oh iengomwi sounkopwung kan koaros. Lapalap keidi kan koaros nan pelien tiahk, mwomwohdiso oh government. Ei tungoal wahu en kak lelehng tohn wehin Pohnpei unsek, sangete nan kahlahl lel mas likin kahlahl wet. Re ket oh koaros pato nan prokram wet. Ni Senweri 13, pahr en Kauno 2025, sapwellimatail pwihn en kou kosonned ke-11 en wehin Pohnpei patohwan tialahngehr nan rahn keieu en arail tungoal wie lamalam koasoandi kesilipak en nandien doadoahk wet, kuloak 10 nimenseng, nan wasahn wie lamalam Peilapalap nan Kolonia. Sapwellimatail Speaker, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, me patohwan ritingadahr wie lamalam wet oh kamwowehki loulou en ritingada sang Deacon Makarili Korio. Eri pwehki patedien rahn wet e tungoal en kier quorum, a en sansal me ire oaralap riau me patedien rahn wet kati oh apwalih nan rahn keieu wet. Ire oaralap keieu iei ire tohrohr. Pahn ire tohrohr, kemwekid riau me wiawi me iei kemwekid en kapwurehdo sang kamidi kan kamwomwadahn pekipek oh kamwomwadahn kosonned kan me anahnepen epwel pwehki anahn karuwaru kan, oh kemwekid en petehk pen ire kesempwal akan. Ehd iei kemwekid en withdrawal me doke kamwomwadahn pekipek nempe 59 lepin ial 25, me songosong en kak wekidala kamwomwadahn pekipek nempe 55 lepin ial 24, pwehn kak patohwanda, alahlda oh kamanamandan elen mwohn kapatapat kan ong wehin Pohnpei. Are iei kemwekid en withdrawal me doke kamwomwadahn kosonned nempe 187 lepin ial 25, me pid wekideklahn iralaud 2 en Title 33 en sapwellimatail kosonned en wehin Pohnpei, me pid mwohni kan en PTA. Esil iei kemwekid en withdrawal me doke kamwomwadahn kosonned nempe 186 lepin ial 25, me pid rikirikda oh nekineklahn mooring permit fee oh kalokepe kan. Kemwekid pwukat koaros wiawi sang Senator Carl me wia chairman en kamidi en mwohni, oh kopwurpwursangehr kamidi wet oh patopatohier mwohn mwomwohd unsek en pwihn en kou kosonned ke-11 en wehin Pohnpei. Keimwseklahn kemwekid en withdrawal wiawi sang Senator Ned, me doke kamwomwadahn pekipek nempe 58 lepin ial 24, me songosong en kak en kasalehda Pohnpei State Legislature re iang patehng peneinei oh wehin Pohnpei patohkihla patohdahn de kepinsalehdahlahn olen Pohnpei kesempwal men, me iei Mister Pius Apley, nan saurin Madolenihmw en aio. Met kopwurpwursangehr kamidi en JNK oh pil patopatohier mwohn mwomwohd unsek wet. Keimwseklahn ire nan ire tohrohr iei kemwekid en petehk ong wiepen sapwasapw ahpw mehlel wasahn pisines kan. Kemwekid wet wiawi sang Vice Speaker Mikael oh kopwukoahiengehr kamidi en SAB oh JNK. Keimwseklahn ire me epwel nan rahn keieu wet iei ididahn silimen pwehn kak kalelehki Kepina en wehin Pohnpei me pwihn en kou kosonned ke-11 en wehin Pohnpei pahn tialahngehr nan Arail tungoal wie lamalam koasoandi kesiluh en nandien doadoahk wet. Idihda wet dokeier Senator Ned me wia chairman, Senator Simiram member, oh Senator Edward member. Ni Senweri 14, pahr en Kauno 2025, sapwellimatail pwihn en kou kosonned ke-11 en wehin Pohnpei patohwan tialahngehr nan rahn keriau en arail tungoal wie lamalam koasoandi kesilipak en nandien doadoahk wet kuloak 10 minit 11 sipelen menseng nan wasahn wie lamalam Peilapalap nan Kolonia. Sapwellimatail Speaker iangahki me patohwan ritingada wie lamalam wet oh kamwowehki louloun ritingada sang wahnpoaron de Senator Perez. Eri pwehn kak sansalong tohn wehin Pohnpei unsek me tiepene wet sohte doula pwehki pwukoahn kamidi tohrohr eh saikinte unsekla. Ni Senweri 15, pahr en Kauno 2025, sapwellimatail ohpis en Speaker en pwihn en kou kosonned ke-11 en wehin Pohnpei pil tungoalenkihdahr ansou mwahu en kasamwo pwarodo kesempwal de courtesy visit sang CCA kuloak 9 ni menseng. Tohn sahi wet iei me iangahki Mister William Joel me wia pastor oh pil ni ansowohte wia school administrator, Mister Gordon Lepen me wia CCA project manager, oh Mister Patrick Carl me wia CCA project team member. Pwarodo kesempwal wet pid anahnen sukuhl wet ong arail tungoal gym me wehin Sapahn sawaskidahr uwen tala 216,000, oh pil kapehse anahnen sawasen mwohni me patpato uwen tala 280,000 pwehn kak kaimwisekala koadoahkepen gym wet me kendohn project wet patpato pohnangin uwen tala 480,000. Pali riau wet wehwehpenehr oh keimwsek arail tungoal ehupene ni kuloak 9 elep ni menseng wet. Ni kuloak 10 minit 5 sipelen menseng en rahn wet, sapwellimatail pwihn en kou kosonned ke-11 en wehin Pohnpei patohwan tialahngehr nan rahn kesiluh en arail tungoal wie lamalam koasoandi kesilipak wet nan wasahn wie lamalam Peilapalap nan Kolonia. Sapwellimatail Speaker, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, me patohwan ritingada wie lamalam wet oh kamwowehki loulouen ritingada sang wahnpoaron de Senator Edgar. Pwehn sansalong tohn wehin Pohnpei unsek me ire oaralap limau sang nan kalander me patedien rahn wet katih oh apwalih nan rahn kesiluh wet. Ire oaralap keieu iei wadepe oh alahldahn journal en keieu en rahn en tiepene koasoandi kesilipak wet. Keriau iei special committee report de report sang committee tohrohr me idihdahr nan keieu en rahn. Senator Ned me patohwan wia chairman oh met report wet pil alahldahr. Ire oaralap kesiluh iei report sang committee kan. Pahn ire oaralap wet report pahieu me mwomwohd unsek wet katih oh apwalih. Ehd, committee report nempe 131/25, me report sang committee en tiahk de SSCT NHP me Senator Edgar patohwan wia chairman. Me idan oh kapehse kamwomwadahn kosonned nempe 137/24, me pid sounpwong en irail me likeilap akan de Senior Citizens Month. Are iei committee report nempe 132/25, me report sang committee en keirdahn paien wehi de R&D, me Senator Edward patohwan wia chairman. Me idan oh kapehse en kepina eh tungoal idihd me doke Mister Aspen Apis pwehn kak iang towe board en OFA. Esil iei committee report nempe 133/25, me report sang committee en kempahn kamarain me Senator Simina patohwan wia chairman, me pid kamwekid en petehk ong Head Start program. Keimwsekla iei committee report nempe 134/25, me pil report sang committee en kempahn kamarain, me idahn mehn kapehse sang director en kempa wet, me pid kalaudlahn isepen irail tohndoadoahk kan me pwukoahki sapwellimatail seri kan me tungoalenki anahn tohrohr nan pahr en mwohni 2025. Pwehn kak sansal mwahu ong tohn wehin Pohnpei unsek me repwoht pwukat koaros alahldahr sang mwomwohd unsek wet, ire oaralap kapahieu, iei doadoahk kan me koadoahkepe saikinte unsekla. Pahn ire oaralap wet, kamidi repwoht nempe 130 lepin ial 25, me repwoht sang kamidi en mwohni, me Senator Coyle patohwan wia chairman, me idahn oh kapehse kamwomwadahn kosonned nempe 180 lepin ial 24, me songosong en wekidala sapwellimatail kosonned en wehin Pohnpei nempe 11L lepin ial 26 lepin ial 24, me pid sapwellimatail Comprehensive Budget Act en pahr en mwohni 2025, oh met pil alahldahr. Keimwsekla iei ire oaralap nempe pahieu me iei pil kalander de kamwomwadahn kosonned kan. Pahn ire oaralap wet, kamwomwadahn kosonned ehu me patohdiong rahnwet kati oh apwalih, me iei kamwomwadahn kosonned nempe 187 lepin ial 25 ong wadawad keieu. Kamwomwadahn kosonned wet songosong en kak wekidala iralaud riau en Title 33 en Pohnpei Code ong mwohni kan ong PTA. Kamwomwada wet pil kapehse sang Senator Coyle me wia chairman en kamidi en mwohni oh alahldahr ong wadawad keieu. Ni Senweri 16, pahr en Kauno 2025, sapwellimatail Speaker Yamaguchi patohwan ritingada rahn kapahieu en wia lamalam koasoandi kesilpak wet ni kuloak 10 minit 11 sipele ni menseng nan wasahn wia lamalam Peilapalap nan Kolonia. En kak sansal mwahu ong tohn wehin Pohnpei unsek me ire oaralap en nan kalander weneu me patohdiong rahnwet kati oh apwalih nan rahn kapahieu wet. Ire oaralap keieu iei wadepe oh alahldahn journal en rahn keriau en wia lamalam koasoandi wet. Keriau iei repwoht sang kamidi kan. Repwoht siluh me mie pahn ire oaralap wet me pahn sang kamidi en sahpw, me Senator Ladore patohwan wia chairman. Eri pwehki doadoahk pwukat e nohn kesempwal, a ih me elehda chairman kamwakid pwe patohdiong rahnwet en kak kupwure pwe repwoht pwukat en kak kapwandala ong rahn en wia lamalam me pahn patohdo kan, pwe petehk keneinei en kak wiawiong doadoahk pwukat. Kesiluh iei pil kalander de kamwomwadahn kosonned kan. Pahn ire oaralap wet kamwomwadahn kosonned siluh me mie ong wadawad keieu, oh kamwomwada pwukat koaros alahldahr. Eri pwehn sansal, a iet kamwomwadahn kosonned kan. Ehd, kamwomwadahn kosonned nempe 187 lepin ial 25, me pid rikirikda oh nekineklahn mooring fee oh isepen kalokepe kan. Met kapehse sang Senator Joab. Are iei kamwomwadahn kosonned nempe 137 lepin ial 24, me pid Senior Citizen Month, me kapehse sang Vice Speaker Mikael. Oh esil iei kamwomwadahn kosonned nempe 180 lepin ial 24, LD1, me songosong en wekid iretikitik ehu en Title 10 en sapwellimatail kosonned en wehin Pohnpei, nempe 11L lepin ial 26 lepin ial 24, ni eh pahn wekidala oh kapatahieng iretikitik 10 lepin ial 2E lel iretikitik 10 lepin ial 2B, pwehn kak apwalih anahnepen kamwahulahn ahl akan nan Kolonia Town. Kamwomwada wet kapehse sang delegation de weliepen Kolonia kan. Kapahieu iei resolution calendar de kamwomwadahn pekipek kan. Pahn ire wet kamwomwadahn pekipek riau me mie. Ehd, kamwomwadahn pekipek nempe 59 lepin ial 25, Me songosong en wekidala resolution nempe 55 lepin ial 24, me pid sawas tohrohr akan me kin patohdohng wehin Pohnpei. Met kapehsehsang Senator Coyle me wia chairman en komidi en mwohni, oh kamanamansangehr mwomwohd unsek en pwihn en kou kosonned keisek-ehu en wehin Pohnpei ni usuhs 22 ei oh sohte me uwo. Are iei kamwomwadahn pekipek nempe 58 lepin ial 24. Me songosong en kasalehda legislature eh patehng peneinei oh wehin Pohnpei, oh pahtoukihla kepin salehda lahnol en Pohnpei kesempwal, Mister Beau Sadler. A pwehki eh mie ire kesempwal kei me anahnepen patehng kamwomwada wet, a ih me lehda kamwomwada wet kapwandalahr ong nan wie lamalam en lakapw, oh met kapehsehsang Senator Ned. Kelimau iei nomination de idihda kan. Pahn ire oaralap wet, sansal me idihda ehu me mie, me doke Mister Aspen Apis ong board en OFA. Idihda menet kamanamanlahr sang mwomwohd unsek en pwihn en kou kosonned keisek-ehu en wehin Pohnpei ni usuhs 21 ei oh ehu soh. Keimwsekla iei ire tohrohr. Pahn ire tohrohr kamwekid en withdrawal riau sang Senator Perez, me doke kamwomwadahn kosonned nempe 196 oh kamwomwadahn kosonned nempe 197 lepin ial 25. Ehu kamwekid en withdrawal pil wiawi sang Senator Coyle, me doke kosonned nempe 191 lepin ial 25. Met me eladahr kamwomwada pwukat eh patopatohier mwohn mwomwohd unsek wet. Ire tohrohr sang Vice Speaker Mikael, me pid petehkpen kosonned ehu me mieier en kak wiawi pwehn apwalih project en apwalihada malek en Kutohr. Iren kapatapat sang Floor Leader Abraham, petehkpen pweilaudlahn dipwisou kohlongodo kan. Me pwukat koaros kopwukoahiong kamidi en keirdahn paien wehi me Senator Edward patohwan wia chairman. Kamwekid en petehkpen sukuhl pwoas pil wiawi sang Senator Moffitt oh kopwukoahiong kamidi en kempahn kamarain. Oh keimwsekla sang Senator Simon, me pid petehkpen anahn en rahr me mie nan Pohnpei. Met kopwukoahiong kamidi kapatapat en sahpw oh teien ko. Ni Senweri 17, pahr en Kauno 2025, sapwellimatail pwihn en kou kosonned keisek-ehu en wehin Pohnpei patohwan tialahngehr nan rahn kelimau en arail tungoal wie lamalam koasoandi kesilipak en nandien doadoahk wet, kuloak 10 minit 20 sipele nimenseng, nan wasahn wie lamalam Peilapalap nan Kolonia. Speaker Yamaguchi patohwan ritingada wie lamalam wet oh kamwowehki loulou en ritingada sang wahnpoaron de Senator Perez. Eri pwehki patedien rahnwet eh tungoal en quorum, a en sansal me ire oaralap keieu iei report sang kamidi kan. Pahn ire oaralap wet report ehu me mie me idahn oh kapehse kamwomwadahn kosonned nempe 181 lepin ial 24 LD1, me report sang kamidi en mwohni, me Senator Coyle patohwan wia chairman. Oh report wet alahldahr sang mwomwohd unsek en pwihn en kou kosonned keisek-ehu en wehin Pohnpei. Ire oaralap keriau iei pil calendar de kamwomwadahn kosonned kan. Pahn ire oaralap wet kamwomwadahn kosonned weneu me mie oh ih me pahn sansal pah. Ehd, kamwomwadahn kosonned nempe 137 lepin ial 24, me pid Senior Citizens Month ong keriau oh keimwseklahn wadawad. Kamwomwada wet kamanamansangehng pwihn en kou kosonned keisek-ehu en wehin Pohnpei ni usuhs 22 ei oh sohte me uwo. Are iei kamwomwadahn kosonned nempe 180 lepin ial 24 LD1, me pid wekideklahn sapwellimatail kosonned en wehin Pohnpei nempe 11L-26-24, me pid sapwellimatail budget en mwohni pahr en mwohni 2025. Eri a pwehki kamwomwada wet e pid mwohni, a ih me elehda kamwomwada wet e kapwandalahr pwehn kak pahsando kamwomwadahn wekidekla kan me pahn idahn anahn karuwaru teikan. E sil iei kamwomwadahn kosonned nempe 196-25, me pid isepen sahpis kan me mwalong kopwung oh pali kan koaros en government en wehin Pohnpei. Met kapehsehsang Senator Perez me wia chairman en kamidi en JNCO oh alahldahr ong wadawad keieu. E peng iei kamwomwadahn kosonned nempe 197-25, me pid oaroahdahn dewen Koht de dau nan wapar Madolenihmw. Met kapehsehsang Senator Perez oh pil alahldahr. Alem iei kamwomwadahn kosonned nempe 191-25, me pid Pohnpei House Imprest Fund. Met kapehsehsang Senator Ned me wia chairman en kamidi en roson mwahu oh pil alahldahr. Keimwsekla iei kamwomwadahn kosonned nempe 181-24LD1, me pid sapwellimatail budget en pahr en mwohni 2025. Met kapehsehsang Senator Carl me wia chairman en kamidi en mwohni oh pil alahldahr ong wadawad keieu. Keimwseklahn ire oaralap iei resolution calendar de kamwomwadahn pekipek kan. Pahn ire oaralap wet kemwekid en kapwurehdo kamidi doadoahk me anahne epwel karuwaru ieu me mie me wiawi sang Senator Carl, me doko kamwomwadahn pekipek nempe 64-25, pahn kopwurupwurdo sang kamidi en mwohni. Oh met patopatohier mwohn mwomwohd unsek wet. Ih met me kair wie lamalam en rahnwet ni kuloak 12 minit 45 sipelen en souwas. A ni kuloak 3 mwurin souwas en rahnwet, sapwellimatail Speaker, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, patohwan patalahngehr irail tohndoadoahk kan en nan kempahn kadoarepen mour oh onopek mwahu en tohn wehin Pohnpei, de Public Safety, ni nahs en Club Flamingo, ni arail ehupene oh wia arail tungoal kemed pwehn Krismas oh parakapw. Patehng Speaker nan doadoahk wet iei irail senator kan me iangahki Senator Perez, me wia chairman en JNCO, Senator Carl, me wia chairman en mwohni, Senator Ladore, me wia chairman en kamidi en sahpw, oh Senator Louis. A meteht audepen rongen wihk et nan legislature, oh se pil pekipekihte oh luklukehte kupwur akan koaros ong nan audepen rohng kan me pahn kin patohdo mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie. Maing ko, iei met sapwellimatail program en rongen wihk et nan legislature, peipeiohng kupwur akan sang sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei. Kitail pahn ketin sapahl pwopwoud wei nan sapwellimatail program en kamwaid. Komw dehr doahke selin lioal me pwupwidiong nan pwehl. Ma mie iren keinemwe kalelapak, a komw call PUC Customer Service ni nempehn telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeisang V6AH Radio. Limpoak mehlel me ke pilipilki. Congratulations. I men patohwan ngehi nan omw mour, I pil patohwan uhk nan ei mour ansou koaros. Kitail kelehpw nan ei mour. Mehn kaun sampah, me lideroas sohte mehlel, me limpoak wehwehki melimel. Pil mour siro me kapwung. Limpoak iei kisakis ehu sang mwowe me kesempwal. Wahu mehlel oh limpoak pene, oh apwapwalih pwukoa. Limpoak iei kisakis ehu sang mwowe me kesempwal. Wahu limpoak nin duwen kupwuren me nin lowe, me koasoandier oh impendier. Sohte medewe me kowe me pahn ei mwurin nan wesanohngala aramas mwahu. Kitail solahr pwurongo dipene. Ansou reirei I pwurodo, tamataman ie, I pil taman uhk wele kupwuren, kupwuren me nin powe. Limpoak iei kisakis ehu sang mwowe me kesempwal. Wahu mehlel oh limpoak pene, oh apwapwalih pwukoa. Limpoak iei kisakis ehu sang mwowe me kesempwal. Wahu limpoak nin duwen kupwuren me nin lowe, me koasoandier oh impendier. iang rehi, erein atango. Pwehki tahn pweila onope sansalehda. Pwehki tahn pweila onope sansalehda. 4 minit 5, pelehlahr kuloak 6 nan sapwellimar V6AH radio station. Ni ansou tikitik te pahn ketieng eten karonge mwahngih pen audepen sapwellime program en Rahnwet nan Pohnpei. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong Rahnwet nan Pohnpei. I iang kaselehlie reket oh koaros patoh nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en ansou kiset, e konehng en welian kitidi oh tiengki wia aht tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso kohn Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Sanahnken ko, wauneki sapwellimar Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Wahu tohrohr doke sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Vice Speaker oh towe kan koaros nan Pohnpei State Legislature, patohwan wauneki samworo, silepen mwomwohdiso kan, oh patohwan wauneki sapwellimar tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimanki ansou mwahu pwe kitail en ketin pil ehu kasamwo ohl kesempwal Mister PJ Obispo, Lompwein Isipahu, me wia Public Relation Officer nan kempa de palien Pohnpei Utilities Corporation. Ansou kiset I pahn patohwan luke ohl kesempwal menet ong nan program en kapehse en ansou kiset en kak en sakara tohn wehi, sakarakihda ire kesempwal me patohki nan mehn kair ansou kiset. Kalahngan en komwi, Program Director. Pwehki atail tungoal sakaradahn kapehse kan e pahn patohwan udeningei nan wehwe, a mwowe I tungoal sakaradahn dangkan sapakan en Nilap, sakara kupwur soulapen sapakan ko pohn mwoalen wahu en Pohnpei ieu. Ei tungoal sakaradahn wauneki sapwellimar Sanahnken ko, wauneki sapwellimar Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. A pwehki keieu kin mwehi mwohn sapwoko iso ko, re ketin kupwurehkin ie sakaradahn wahu wet, I en kak patohwan pohnese sapwellimen Pohnpei keieun Kepina, keriaun Kepina, ara tungoal wahnpoaron ko, oh darki wahu wet tohn Pohnpei unsek, nan kahlahl oh maslikin kahlahl. Rahnwet I patoh nan wasahn kair, I en kak mehlel patohwan pahda sapwellimen Pohnpei palien PUC, palien management, oh patohwan sakarehki wehi ire kesempwal kan me kitail ketin sapwellimaniki me wiewiawi oh dahme kitail pahn ketin sohpai nan irair kan me pahn patohdo. I men patohwan kalipwe sakaradahn kapehse ehu me wiawi ansou kei samwalahro me pidada sapwellimen Pohnpei palien power plant kapw ehu me inou pe mie oh ih wasa kitail ketin ketiket ie nan inou wet. Kalahngan en komwi, eri a komw doula oh sakarakihda audepen inou me wia rohng kaselel me duwehte men. En kak sansal me Pohnpei ketin iasinei pwehki sapwellimatail palien PUC patohwan paiamwahukier tehtehn sawas ehu me patohsang World Bank pwehn apwalihada sapwellimatail de sapwellimen Pohnpei wasahn lioal kapw ehu de power plant kapw ehu. Oh en kak sansal pwehki apwalihda soangen doadoahk lap me duwe met, nin duwen koasoandi kan, soangen doadoahk wet kin langada ong sampah unsek ong ni wiepen pit. E kak sansal unseklahn pit oh mehnia kompani me paiamwahu nan pit wet. Kalahngan, sang ni telekpen audepen pit kan me wiawiher, kompani ehu nan wehin China me kahdaneki Instech Sinosure me paiamwahu oh alehdier project wet oh pahn pahkihda Pohnpei unsek, pahkihong PUC wehi pokon en Pohnpei ni kohkohdahn sapwellimatail power plant kapw wet. E kak sansal dahme kitail pahn ketin sohpai nan irair en ansou mwohn power plant kapw wet e pahn imwisekla. Kalahngan, nan irair wet en sansal me Pohnpei pahn ketin sohpai kunlahn lioal en lepin ansou nan erein rahn 28, me ele pahn reireiki awa 4 nan wasa kan me pahn koasoandi ong ni onohn lap ehu me sapwellimatail misihn en power plant en kak apwalihda nan sapwellimatail wasahn lioal. Oh keimwsekla keriau, kunlahn lioal wet nin duwen ei patohwan sakarki me ele e pahn patohwan reireiki awa 4 nan wasa kan me pahn koasoandi. Kalahngan en komwi. E kak sansal dahme elehda onohn sapahl en misihn wet e pahn wiawi. Keieu, en kak sansal me e pil lelehr ehu ansou me misihn wet konehng en saruwelda de onohnda. Keriau, saruweldahn misihn wet pahn sewese kohla de kodeik kitail nan irair en ansou me pahsanpen sapwellimatail power plant kapw wet e pahn tepda sahpis ong wehi pokon en Pohnpei. Kalahngan en komwi. E pil kak sansal ansou da me power plant wet pahn tepda sahpis ong tohn wehi. Kalahngan, wehi en ketin mwahngih me sapwellimatail power plant kapw koasoandier en tepda sahpisiong wehi nan sounpwong en Oktohpe 2025. Oh sapwellimatail misihn kapw kan pahn tepda peikiong Pohnpei nan sounpwong en June 2025. Kalahngan en komwi. Miehte ire me konehng en sansalong tohn wehi nan ire wet. Kalahngan, en kak dehdehiong wehi me kepina oh keriaun kepina iangahki sapwellimatail pwihn en koukosonned keisek ehu en legislature, ehukiongehr PUC uwen mwohni ehu me pato ni uwen milion 1, pwehn pil iang dapwin oh apwalihdo ehu sapwellimatail backup generator ong nan irair me kitail ketin sohpai nan ansou kiset. Kalahngan en komwi. Miehte mehkot me konehng en sansal tohn wehi en mwahngih me sohte sansal nan iren kalelapak kan. Kalahngan, I men patohwan weliandi sapwellimen Pohnpei palien PUC tiengki wia tungoal sakaradahn kaping mwuledek ong wehi pokon en Pohnpei pwehki kupwur mwahu me kin sansal ni utupen pwukoa kan me paliwet tungoal en kihong wehi, oh keimwsangki sakarada tungoal seken pwoud oh misik pwehki kahrepe me sansal nan mehn kair wet nin duwen atail pahn ketier loale nan ansou kis patohdo. Oh keimwsekla, ma mie sapwellime keinemwe de peikasal ong nan irair me kitail pahn ketin sohpai me pidada sapwellimatail misihn kan de kunlahn lioal, ansou koaros komw kak mahsendo ni nempehn delepwohn 320-2374 ong customer service pwehn kak pahda komwi, pahda kupwuren wehi oh tohn wehi unsek. A ih met me I patohwan weliankihdier mehlel sapwellimen Pohnpei palien PUC, palien management, pwolehki tohndoadoahk unsek, direct board, oh wiahki sakaradahn kapehse wet ong wehi pokon en Pohnpei ong irair kan me kitail sapwellimaniki me pidada sapwellimatail lioal Oh soahng kan me kitail pahn ketin sohpai me pid epweldahn sapwellimatail misihn. Eri ei tungoal sakarada, kalahngan en komwi Program Director oh tohn wehi unsek. Kalahngan en komwi, kalahngan en kupwur koaros. A iei met me kaimwisekalahr sapwellimatail program en kapehse rahnwet nan Pohnpei, program en kapehse wehi ire kapw, ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei, oh se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan kaunopadahn program kesempwal teikan. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie. Pakairohng wehi pokon. Rehn toros men pwurehng sakarehki wehi pokon me Niehd de January 31, pahr 2025, iei lakapw Nialem, January 31, pahr 2025, me pwoatohto pahn kapwai tikitikla nan sidohwan rehn toros kan koaros. Komw ketido, komw de ketiesang ansou mwahu pwukat, eri iet ekei kisehn dipwisou me kapwai tikitiklahr. Chicken Lake Quarters, tala 23 sent 95 ehu pehs. Rice pond 20, tala 10 sent 45 ehu eht. Rice pond 40, tala 21 sent 95 ehu eht. Choice Bowl Ramen, tala 13 sent 99 ehu pehs. Super Ramen, tala 6 sent 20 ehu pehs. Nutrition Biscuit, sent 75 ehu, tala 21 sent 95 ehu pehs. Nescafe Coffee, tala 2 sent 45. Sugar pound 4, tala 2 sent 75. Cooking oil, 500 milliliter, tala 1 sent 25. Super Shoyu Sauce, 500 milliliter, tala 1 sent 45. Powder soap, sent 65. Crisp bar soap, tala 1 me 4. Hygiene tissue, tala 3 sent 35 ehu package. Butane gas, sent 95. Earthen pot, tala 3 sent 75 ehu package. Butane stove, tala 16 sent 95. Desk fan, de tenirin pohn tepel, tala 23 sent 95. Tenir kesiker, standing fan, tala 20 sent 95. Beacon washing machine, mwekisang 245 95, met tala 199 sent 95. Janome sewing machine, de misihn en deidei, tala 429 sent 95. Kalahngan en kupwur koaros, pakair wet sang Rehn Tours Management. Komw nantihong kin kasuwed pihl. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC customer service ni nempehn telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiweisang V6AH Radio. Sang Kaun. Komw kin kakunle sapwellimomwi dipwisou kan me kin doadoahngki lioal ansou me komw kin sohte doadoahngki. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni telephone nempe 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeweisang V6AH Radio. 102-103. 50-73. 81-75. 34-45. Komw wehwehdohng PUC ong doadoahk en deiwarawar ni keilen alelap akan en Pohnpei. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni telephone nempe 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Pakair. Pakair ong wehi pokon, rehn Tours Management men pwurehng sekerehki wehi pokon me mie delekapw rahn Nialem, Sonuweri 31, pahr 2025, kopwo tohto pahn kapwei tikitikla nan sidohwa en rehn Tours kan koaros. Komw ketido, komw de katiasang ansou mwahu pwukat. Eri iet ekei kisehn dipwisou kapwei tikitiklahr kan. Chicken Lake Quarters, tala 23, sent 85 ehu case. Rice pound 20, tala 10, sent 45 ehu eh. Rice pound 40, tala 21, sent 95 ehu eh. Choice Bowl Ramen, tala 13, sent 99 ehu case. Super Ramen, tala 6, sent 20 ehu case. Nutrition Biscuit, sent 75 ehu, tala 21, sent 95 ehu case. Nescafe Coffee, tala 2, sent 45. Sugar pound 4, tala 2, sent 75. Cooking oil 500 milliliter, tala 1, sent 25. Super Shoyu sauce 500 milliliter, tala 1, sent 45. Powder soap, sent 65. Crest bar soap, tala 1 ong me pahieu. Hygiene tissue, tala 3, sent 35 ehu package. Butane gas, sent 95 ni ehu tehnpwoat, tala 3, sent 75 ehu package. Desk fan, tehnhier en pohn tepel, tala 23, sent 95. Standing fan, de tehnhier kesiker, tala 20, sent 95. Beacon washing machine, kohdihsang 245.95, met tala 199, sent 95. Janome sewing machine, de misihn en deidei, tala 429, sent 95. Kalahngan en kupwur koaros, pakair wet sang rehn Tours Management. Board of Land Tenure, Pohnpei State Government, P.O. Box E, Kolonia, Pohnpei, FSM 96941. Pakair ong wehi pokon me Kathleen I. Adley kapidolongehr pekipek en karongorong oh koasoandien me pahn sohsohki Elizabeth I. Adley me melahr ong ni pelien sahpw me mihmi nan kousoan en Dolonier Net, Palipohn Net, oh Owa Madolenihmw, oh Tomwen Madolenihmw, nan state en Pohnpei. Me kolokol nempehn sahpw 023-1-60, oh 044-1-35, oh 056-D-08, oh 055-E-04, me patoh nan mwapen sahpw nempe 023-1-04, 044-1-05, 056-D-01, oh 055-E-00. Mehmen de mehkei me pepehm me mie ah de arail pwuhng ong pelien sahpw me nempe sansalehr powe, kak kapidolong ah de arail repin pwuhng ni nting, de pakair ong ni ohpis en mwoalen kopwung en sahpw, de ni ohpis en District Administrator en wehin Net, me pahn uhdahn kalelehki ohpis en mwoalen kopwung en sahpw ni ansou mwadang. Me mie ah de arail pwuhng ong pelien sahpw me nempe sansalehr powe, Uhdahn pahn wiahda ahd irail re pahn pwung ni nting, de pakair nan irairen rahn 10 sang rahn me pakair wet kalangadahr, oh kalangadahr ni 30 en rahn en sounpwong en Senweri en pahr 2025, oh pil sainer Larissa Adley, Assistant Clerk of Court. Pakair wet pahn sohrasang mene ni 9 en sounpwong en February pahr 2025. Sang Department of Land, Pohnpei State Government, pakair ong wehi pokon, Board of Trustee en Public Land, me patohwan sakarkihda pahn kupwuren wehi pokon en Pohnpei, me sang ni manaman oh ilek en menen kosonned state law de SL nempe 6L-116-08, me pil dehdehki Public Trust Lands, Agricultural and Residential Leasehold Conveyance Act of 2007, oh pil sansal nan Chapter 4A of Title 42 of the Pohnpei Code as amended, met me ruwese Board of Trustee en patohiong nan karongorong ong pekipeken kasapasape ong wasahn mwetuwel oh wasahn kousoan ong irail akan me kapidolongehr arail pekipek. Rahn en karongorong pahn koasoandi oh pakair ong irail akan koaros me kapidolong ar pekipek oh pil irail akan me kapidolong adverse claim de pwuhng, oh pahn wiawi mwurin rahn 15 mwurin kalangadahn pakair wet. Mehmen de mehkei me pepehm me mie ahd arail adverse claim de pwuhng de men iang kasalehda iren kaweid ong wasa kan pahn anahne en kapidolong adverse claim de pwuhng ni nting pwehn kak iang uh mwohn Board of Trustee ni karongorong. Riet mwaren irail kan me kapidolongehr sapwellimarailda arail tungoal pekipek oh pelien sahpw akan me pekipek doke. Mwaren me pekipek iei Brenda Adley Abraham, ong pelien sahpw, land parcel 109-B-07, oh pato Pais, Wein Kiti. Mwaren me pekipek Alson Abraham, ong pelien sahpw, land parcel 109-B-08, pil pato Pais, Wein Kiti. Oh Kensiano Henry, ong land parcel de pelien sahpw 001-C-13, me pato Sekere, Sokehs. Pakair wet kalangadahr ni Senweri 30 pahr en Kauno 2025, oh pahn imwisekla ni February 14 pahr 2025. Kalahngan, sign, Luciano Abraham, Director, Department of Land. Sang Court of Land Tenure, Pohnpei State Government, P.O. Box E, Kolonia, Pohnpei, FSM 96941. Pakair ong wehi pokon me Julita Rodriguez kapidolongehr pekipen koasoan karongorong oh koasoandien me pahn sohsohki Albert Rodriguez me melahr, ong ni pelien sahpw me mihmi nan kousoan en dolo kei net nan state en Pohnpei, me kolokol nempen sahpw 034-A-11, me pato nan mwapen sahpw nempe 034-A-00. Mehmen de mehkei me pepehm me mie ahd arail pwuhng ong pelien sahpw me nempe sansalehr powe, kak kapidolong ahd arail repen pwuhng ni nting, oh pakair de pakair ong ni ohpis en mwoalen kopwung en sahpw, de ni ohpis en mayor en Kolonia Town, me pahn uhdahn kalelehki ohpis en mwoalen kopwung en sahpw ni ansou mwadang. me mie ahde arail pwuhng ong pelien sahpw me nempe sansalehr powe, uhdahn pahn wiahda ahde arail re pahn pwung ni nting de pakair nan irail en rahn 10 sang rahn me pakair wet kalangadahr, oh kalangadahr ni 28 en rahn en sounpwong en January pahr 2025. Pil sainer Larissa Atlee, Assistant Clerk of Court. Pakair wet pahn sohrasang mene ni 7 en rahn en sounpwong en February pahr 2025. FSM Social Security Administration. Announcement de pakair. Pakair sang FSM Social Security Administration Pohnpei Branch ong koaros me kin ketiki sapwellimamwail imwin sounpwong ni ohpis en Social Security, patohdan teken imwin sounpwong en January pahr 2025, pahn tepda lakapw Nialem, January 31 pahr 2025, kuloak 9 nimenseng. Patohdan tek ni posto, nan bank, nan institution teikan me pein kumwail, kupwuramwail ketin kileledier en kin ketiki ie, pahn tepda pil Nialem, January 31 pahr 2025. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak de keinemwe, a komw kak wehwehdi ni nempen telephone 320-2709, de 320-2181, de email address pohnpeissa@mail.fm. This announcement has been made to inform FSM Social Security monthly beneficiaries who obtains monthly benefits at the Pohnpei SS branch office that issuance of monthly benefit checks will start on Friday, January 31st, 2025. Monthly pensions issued at banks, post office, and other institutions will also be available on Friday, January 31st, 2025. Please feel free to contact us at 320-2709 or 320-2181 should you need more information. Thank you very much. Kalahngan en kupwur koaros. Sokehs Municipal Government, Sokehs Municipality, State of Pohnpei, Federated States of Micronesia, 96941. Closing date, January 31st, 2025. Vacancy announcement. It is the policy of the Sokehs Municipal Government that qualified Sokehs citizens be given first priority for employment consideration, and employment shall be based solely on the competitive background of applicants without regard to sex, religion, and ethnicity. Sokehs Municipal Government is soliciting one position. Position and salary listed below. Position number 3, Chief Coordinator of Youth and Social Affairs. Salary is at $11,336 per annum. Duties and responsibilities. The Chief Coordinator is responsible for administering youth and social development activities. Specific duties include seeking and bringing youth and social programs, administering sport activities, and other duties as assigned. Minimum qualification, college graduate plus 1 year of related work experience or equivalent, must be able to operate office machines, must have working knowledge of Microsoft Words and Excel. Information regarding duties and responsibilities can be obtained at Sokehs Municipal Government, Department of Administration, at telephone number 320-3616. Application forms can be obtained at Sokehs Municipal Government, Department of Administration, starting January 20, 2000, starting January 24th, 2025, during regular working hours, and must return to the same office no later than January 31st, 2025, 5 p.m. Thank you very much. From National Oceanic Resource Management Authority, also known as NORMA. FSM NORMA is recruiting for fisheries observers and is asking for any individual interested, male or female, to visit NORMA office or website. Opening January 20, 2025, and closing March 31st, 2025. And please enter time, your best times to be able to visit the office. A pre-selection test will also be administered. Therefore, visit the office or the website for dates to be confirmed, and each individual taking the test must come with the calculator. Starting time will be confirmed. Venue will also be confirmed when you visit the office or visit the website, and they'll be able to confirm with you your best time. Thank you very much. Ni wahu kalahngan. Here are the requirements. Must be high school graduate, police clearance, must have no criminal record, and health clearance, must be physically and mentally fit. For your immigration status, must have a valid passport and no pending cases overseas. So here is the website. Visit us at www.norma.fm. Thank you very much. A iei met pakair kan me kak konehng en pil pwurehng sansal ong kupwur kan. Minit 11 sipilelahr kuloak 8, kitail pahn ketin sapahl pepous wei nan sapwellimatail prokram en kamwaid.